Hais nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuj los ntsib Paj Muas ib pliag thiab na. Tam sim no ces kuv kuj ntxuav mog tag lawm na yom, ces tab tom yuav los txhuam hniav. Yog siv kuv me Malis lub tshuaj txhuam hniav na, lawv kuv me Malis lub tshuaj txhuam hniav no ces txhuam lawv kom hniav huv thiab xab tiag tiag li os. Nej sim los saib seb leej twg xav kom kaus hniav uas huv huv tsis txhob khuam zaub khuam mov no ces thiab kom yus txhuam tag yus kaj siab lug no ces siv kuv me Malis lub no na. Kaj siab tshaj li os, txhuam tag los yus tej kaus hniav kuj huv nplaig kuj huv tib si na. Tam sim no ces kuv kuj txhuam hniav tag ntxuav muag tag lawm ces thawj thawj yam uas kuv yuav ua ces yog los teej nab tso na. Saib seb kuv yuav siv dab tsi os. Ua ntej tshaj ntawd yuav tsum yog xes laj, me Malis lub xes laj no na. Ib qho uas qhaj tsis tau kiag li mas yuav tsum yog xes laj na. Nej saib seb leej twg los ntawd na, kuv tab tom teej teej nab na, kuv tus hlub los nws kuj nqa lawm ob lub ncuav los rau kuv thiab. Kuv txawm hais rau nws tias hlub mus kaw qhov rooj es kuv yuav teej nab os no na, ces nws tseem pais kaw kiag qhov rooj rau kuv thiab. Ces tam sim no ces kev kuv los siv kuv lub xes laj na, nej los saib seb kuv siv xes laj li cas na. Xav paub hais tias kuv me Malis lub xes laj siv li cas, yus yuav tsum muab nuaj rau yus tej qab qhov muag tej qab qhov ncauj na. Yog lub ntawm no na zoo nkauj tshaj plaws li os. Ceev dhau lawm ces kuv yeej hais tsis meej rau nej li os. Ne ntawm no ces yus siv xes laj tag ces yus kuj los pheej tawm duab kas dej los yog hoo phwb tej ntawd nyob ntawm yus nyiam li na, seb hais tias yus nyiam tha dab tsi ua ntej yus mam li rau khaub peeb kom zoo nkauj. Ho xam lav ntawm kuv ces kuv tha kiag hoo phwb xwb na. Tso hoo phwb me ntsis ces mam li tha peeb rau ces zoo nkauj heev li lawm. Nco ntsoov nuaj yus lub qab qhov muag thiaj li tsis dub dub na. Ib qho uas kuv tha khaub peeb mas kuv yeej nyiam tha rau hauv kuv tej hauv siab tej caj pas du lug tib si na. Kuv tus hlub los ces nws kuj los nrog kuv tham tham thiab. Ne kuv twb hais lawm kom siv kuv me Malis lub peeb na, nej sim saib ntawm no na, yog kuv me Malis lub peeb os, zoo nkauj tshaj plaws, nws mas nias tshaj plaws, tha kiag rau txog qhov twg mas zoo nkauj txog qhov ntawd li lawm os. Nej paub tias yus teej nab thiab kuv tus hlub kuj los txog thiab ces nws kuj los nrog kuv sib tham sib tham sib tham ces kuv kuj ke teej nab ke sib tham ke teej nab ke sib tham pab mas niam li ntawd na. Tam sim no ces kuv kuj tha kiag tau ib sab lawm na, nej saib seb mas ib sab uas tha tag mas nqaij mos tshaj plaws li os, sab tsis tau tha ces nws kuj tseem huv xwm tau tias liab thiab laus me ntsis na. Kuv me Malis lub peeb ces tha tau zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Kuv ces tha rau tej qab caj pas tib si na. Koj saib zoo zoo seb kuv me Malis lub peeb no nws tseem muaj tsib txoj yas xwm xab nes thiab ho. Xam lav ntawm kuv ces siv tus xov teeb khiub pheej yig xwb na, thiab kuv nyiam yog npawb peb os. Yus yuav zoo nkauj ces tsis tham yuav siv tus kim kim mam li zoo nkauj li na. Tam sim no ces kuj los pav xim tas thiab na, yog kuv ces ceev dhau lawm ces hais lus tsis yeej li os, kuj thov nej zam txim thiab na, txhob xav li cas rau kuv, twb yog hais tias mws maij xwb na lawm. Ntawm no ces kuv kuj los siv kuv tus me nyuam xov no ua tas xoom xab tas xoom xab. Leej twg nyiam thiab no ces nej pais ua li cas kuv tsis paub na, tab sis ntawm no yog xab tais ntawm Paj Muas na, ces kuj los kho me ntsis kom kuv muaj cag tuaj thiab ntawm no na. Kho tag lawm ces cag kuj siab kawg, kuv tus hlub tias zoo nkauj kawg mas ces kuv thiaj li xav xav luag thiab. Ke teej nab ke sib tham ke teej nab ke sib tham mas ub, tej thaum kuv cav teej yuam kev thiab tiag. Ok, ke teej ke tsom ke teej ke tsom, kuv siv tus eyeliner xuv no na, kuv tus eyeliner no mas kuv qhia rau nej tias tus no yog eyeliner los mas qhab laj tsis paub li na, tab sis kuv qhia rau nej tias xuv no mas kas nab thiab tiv thuj nas zoo nkauj tshaj plaws na. Ces teej nab es yooj yooj yim xwb na. Tam sim no ces kuj los tsa kuv tus plaub muag thiab. Kuv ces teej nab nqaij nqaij xwb na kuv. Nej kuj nug tias Paj Muas koj es teej nab es koj mus teej hauv hab los koj teej koj xwb? Kuv ces kuv teej kuv xwb na. Zoo nkauj laj dav no ces tsis teej hauv hab no, kuv xav tias yog kuv mus teej hauv hab zoo nkauj dua no. Kuv kuj siv cov plaub muag yas thiab tab sis kuv siv cov tham mas xaj xwb na. Tiag tiag mas kuv yeej nyiam cov tub tuab xwb os, tab sis mas pais yuav lawm cov ntawm no ces kuj siv cov ntawm no pais kom na txab. Ces kuj los kho thiab. Koj saib cov plaub muag no ces kuv lub niag qhov muag yeej dub dub ces yus lo tus no xwb ces lo tas los zoo li qub xwb. Tab sis qhov muag qab zib zog tuaj lawm na. Ces tam sim no kuj los txog sij hawm siv kuv cov lis xab tis naj fab lawm na. Nej saib seb mas hais tias zoo nkauj npaum li cas no na lawv tha kiag lub xab tis naj fab no ces pauv kiag mus ua naj fab lawm tiag tiag na. Lam hais xwb os, kuv twb hais nej lawm kom siv kuv me Malis cov xab tis thiaj li zoo nkauj no lawm. Nej saib seb mas muaj xab nes zuj zus zoo nkauj zuj zus tuaj lawm tiag tiag li ho. Qhov no mas tsis yog lam dag li na. Nej sim saib seb mas tsis yog dag li ho. maj mam kho sab saud rau sab hauv thiaj li zoo nkauj na. Ub, tiag tiag mas tha ib lub xwb yeej zoo nkauj los ua cas koj tseem yuav mus tha ob lub thiab na Paj Muas? Tha ob lub tag lawm, ub, tha lub no tshooj ntxiv tsam ib nyuag zoo nkauj zog lawm thiab thiaj sav. Nej xav kom nej tha tau xab tim muaj xa nes tiag tiag ib yam li kuv me Mas Lis ces nej tha li kuv tha no na. Tam sim no ces kuj hnav tau khaub ncaws lawm thiab, kuv kuj tias ub, kuv cov khaub ncaws no sexy luaj, kiv ib teg rau nej saib seb. Lom zem dhau los lawv kuv hais kuv ces kuv luag kuv li os ne. Plaub hau los kuj zoo nkauj, nraub qaum xub ntiag kuj zoo nkauj tas ib yam li. Tiag tiag mas kuv kuj xav tias kuv teej nab tag thiab kuv yuav los nyob laij muag khoom rau nej no, tab sis mas kuv tus hlub ho nqa lawm ob lub ncuav lawm ces kuj kawm nqhis ncuav kib thaj thi, tsis muaj qhov cub ci ces kuv kuj kib xwb na. Ces tam sim no kuv yuav los kib ncuav thiab kib cov txiv no rau wb noj. Tsis paub xyov nej hu li cas na, tab sis mas xam lav peb ces hu ua txiv ntseej no na lawv leej twg nyiam noj thiab os los nrog noj ua ke na. Thaum kuv taab tau kuv lub yias kub kub lawm ces kuj muab nws nchuav kiag rau ib yam li ntawm no ntag na. Ces kuv hais kom kuv tus hlub los ua mus koob rau kuv los txog ces nws kuj tias kho kuv cov plaub hau tso no ces kuv kuj tias los wb thaij me me duab rau peb saib seb, kuv muab nws niag kiag ib pas. Lom zem kawg li lawm. Ntev ntev yus tus hlub mam tau nrog yus nyob ua ke li no xwb mas nyob tau lom zem kawg li thiab. Tam sim no ces kuv kuj tias koj kib kuv cov txiv ntseej na, kuv yuav mus kiag ncuav rau wb noj lawm. Paj Muas ces hais lus Kaus Lim hais lus Thaib lus Hmoob sib txuam pes daws li lawm, nej txhob xav li cas na. Ntawm no ces kuv kuj los muab kuv lub ncuav hlais tab sis mas ua lub ncuav tseem nplaum dhau lawm hlais tsis tau laib ces kuv hais tias kav liam mas noj kiag lub niag kheej li no xwb os, ces kuv los saib seb nws kib li cas lawm. Ces kuv kuj los haus dej tias hlub koj puas haus dej na, ces nws kuj nrog kuv haus ua ke ib khab dej, kuv tias kuv twb muab haus lawm tab sis tsis ua cas mas qhov no wb yeej haus tas li. Tam sim no ces kuv kuj los saj seb cov txiv ntseej uas nws kib ntawd puas tau siav na, qab tshaj plaws li thiab. Nws nug tias lub zoo li cas mam li siav mas, kuv hais tias nws tawg tawg pleb lawm ces siav xwb mas no ces kuv saj ib lub kuv tus hlub kuj saj ib lub thiab. Tam sim no ces wb cov txiv ntseej kuj tau kiag lawm ntag na. Nkig tshaj plaws tsw qab tshaj plaws li lawm tam sim no na lawm, koj saib tawg tawg pleb li no lawm ne, tawg tawg pleb li no lawm ces zoo zoo noj lawm na. Ok, tam sim no ces wb kuj yuav los kib ncuav tab sis kuv tus hlub tias cia kuv mus ntxuav lub yias tso, lub yias mas kub tshaj plaws tso kiag dej mas ua npuas daws xwb lawm. Ces nws kuj los kib na, los taab yias taab roj yuav kiag kib ncuav. Pas tag mas kuv kom nws los ua mus koob rau kuv tab sis thaum kawg ces kuv yog mus koob lawm xwb os, vim tias kuv tus hlub nws yeej nquag ua noj ua haus heev na. Tsis yog qhuas tab sis mas yog hais tias nws los lawm ces nws kuj pab yus pes leej thaj mab das ib yam li ntawd mas yog ces lub ncuav ces nplaum phaj lawm na tam sim no. Ua hu, thaum nws tso kiag lub ncuav ces nws tso nchav zog lawm ces roj txaws kiag, kuv tias me vauv ces koj yuav ua nchav ua luaj ntsis kub niam tais na. Lam dag kom lom zem xwb qhov no na. Ces kuv tus hlub kuj los kib lub ncuav no rau wb noj na. Ces koj tos kom thaum twg nws tawg tawg paj ib yam li no lawm xwb ces muab tsaws pais noj lawm xwb na. Tam sim no mas kuv rov qab los txiav kuv daim video no mas kuv mam los qaug ncaug kawg li lawm ces wb kuj tau sij hawm los noj ncuav kiag lawm thiab na. Ces wb kuj ke noj ke sib tham, ke noj ke sib tham ces nws tias ub, xuas tes noj los qab, xuas rawg noj los qab li os. Ces kuv tias hlub no no kuv muab kuv lub tsho rau kuv saib ces thiaj muab ib lub tsho los rau kuv vov kuv sab ncej puab thiab. Ces kuj los wb noj ncuav ua ke ub, nej saib seb mas lub ncuav kib no mas qab tshaj plaws, nws tseem nkig thiab nws tseem cab sab thiab ub, mi khuam kom kom duab na txaj. Ub, hais lus Thaib lawm thiab. Ua cas koj yuav txawj hais lus Thaib luaj thiab na Paj Muas? Ok, yog li ntawd ces kuv tus hlub kuj tias kuv xuas rawg noj xwb os. Ces nws kuj ke noj ncuav ke tev txiv ntseej noj ces kuv tias kuv xuas tes noj kiag xwb mas qab tshaj no ces wb kuj xav xav luag thiab. Wb ces ke noj ke luag ke noj ke luag ob leeg xwb los yeej lom zem tshaj li thiab na. Lawv qhia rau nej tias nrog leej twg nyob yeej tsis lom zem cuag li yus nrog yus tus me txiv nyob li na. Ok, ces nws kuj noj txiv ntseej heev dua na yom, nws tias kuv noj txiv ntseej ntej tso ib pliag mam noj ncuav. Kuv tias koj tseem noj txiv ntseej tiag, kuv twb noj ncuav tag lawm no ces kuv thiaj ub qab tshaj plaws li os. Ces tam sim no ces kuv xav muab nws, kuv xav tso nej mloog nws qhov xiam uas nkig nkig ntawd hais tias ntxim qab npaum li cas, kom npaum li cas no na yom, ces los peb mloog ua ke na. Ok, ces wb los ntsib nej li no xwb, wb pais lawm, muaj sij hawm peb mam li sib ntsib dua na. Ua tsaug txhua leej txhua tus los koom wb thiab. Yog hais tias thaum nej saib tag leej twg ho xav tau kuv lub peeb mam li no thiab no los txhob siab deb, sau npawb xov tooj cia rau hauv qab no kuv mam li hu rau nej na. Kuv kuj muaj xa tau rau txhua txhua qhov chaw thiab os. Sib ntsib dua na.